Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban rɔɔdan pal piny. Bi kɔn ruacni ti tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Banɛ kɛ liŋ, thia̱a̱ŋ kɛ wär, tëëkɛ mac mi di̱i̱t mi ci mar, tëëkɛ dibab mi ci mar rɛy wec kä Rɛŋ kä South Sudan kä Greater Upper Nile State. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ di jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱r ɛn ɣöö bi subscribe kä Nuer Online TV, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ ɛ thia̱k. Kɛn lɛr in ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä South Sudan kä Greater Upper Nile State kä Rɛŋ. Thia̱a̱ŋ kɛ wäär, kɛ wäär mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, tëëkɛ dibab mi di̱i̱t mi ci mar thi̱n. Ɛn dibab ɛmɔ rɛydɛ ca lat ɣöö tëëkɛ dee mecni ti di̱t kiɛ tëëkɛ mec ti di̱t ti te rɛydɛ. Kä cuɛ naath cukɛ nöŋ dual ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn marä kɛ wäär ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ti ci dec ni cikɛ nyiëëŋ kiɛ cɛ te ko̱r mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Rɛŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu naath cukɛ puɔ̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn wäär ɛmɔ lo̱ bar naath rɔ̱diɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Rɛŋ. Ɛn Rɛŋ tëë rɛy wec kä Greater Upper Nile State. Ɛn täämɛ ca jɛ lat ɛ nɛy tin kɔn tin te wi̱nɛ mi ɛn ɣöö ɛn riɛk ëëdan ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛ mal, ɛ la dibab pɛɛr ɛ rɔɔdɛ kɛ mar kä ruaadɛ. Kuackɛ gua̱a̱th ëëdan bä mac bɛ thi̱n, wa ci mac cɛ cop thi̱n, nɔmɔ ca jɛ lat. Kɛn nɛy tin kɔn tin ci comment ci kɛn kɛ thop kä social media kɛ kui̱ dibab kɛn mɛ mi ci mar rɛy wec kä Rɛŋ. Ca lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raar dec ni tin kɔn in dɔ̱ŋ kɛn yio̱kiɛn kɛn kɛn kɛ jek. Wa dɔ̱ŋ ɛ kɛn nɛy ti kɔn in dee dibab, dee kɛn ɛ mɛr kiɛ dee kɛn ɛ waŋ. Ca ruac ɛmɔ, ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Jɛn riɛk ëë ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ duundɛ ɣöö ca lat duundɛ ɣöö thilɛ riɛk ci naath cikɛ loc dee wec kiɛ ca lat naath ɣöö thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Rɛŋ ɛn ɣöö ci dibab cɛ rɔ cɛ mar ɛlɔ̱ŋ kɛ mar mi di̱i̱t kɛ ɣöö tëëkɛ mec ti di̱t. Ɛn dibab ɛmɔ marɛ rɛy kɛm kä decni, rɛy wec kä Rɛŋ. Lɛr rɛwdɛ mɛn bal ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tuɔɔk ɛ bä rɛy wec kä South Sudan ca lat ni ɣöö gaat duël gɔ̱rkä ti cuɔp kɛ 88,000, 80,000 student kiɛ 88,000, kɛn bi ɣɔn ka̱n ɔ, la national certificate kiɛ national examination ɛn ba nyuɔ̱ɔ̱r kiɛ certificate of primary education duŋ South Sudan. Mɛn ba nyuɔ̱ɔ̱r kɛ jiɛc lat cäŋ kä 13 kä pay 11 ruɔ̱n 2024 ɛ wä, kä cäŋ kä 22, kä pay 11 ruɔ̱n 2024 mi mɔ cäŋ kä 22 kä pay 11. Ɛ jɛn cäŋdan in bɔ̱ɔ̱n ɛmɔ bɛ thuɔ̱k kä jɛ ca lat inɔnɔ. Kɛn ɛn gaat duël gɔ̱r in kɔn tin bi nyuur in wi̱n ni mi ca lat ɔ bikɛ nyuur kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Rɛy duël gɔ̱r diaal kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan ca lat ni ɣöö ti duël gɔ̱r cop kɛ 13813 tekɛ thi̱n. Kɛn duël gɔ̱r 13813 ɛ ti ca kɛ däk kä center kiɛ kä guäth ti cop kɛ 562. 562, 562 mɔ kɛ duël gɔ̱r tin kɔn tin ba ɣɔn ɛmɔ ba ji̱ nyuɔ̱r thi̱n, gaat duël gɔ̱r kä tin kɔn tin cop kɛ 88,000. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ rɛy nɛɛni ti cop kɛ 828,359 ca lat ɛn ɣöö rɛydiɛn, ti wuni ti cop kɛ 94,000 ti wi̱diɛn kɛ 183 tekɛ thi̱n. 94,183 wa kɛ nɛy ti kɔn ti la wuni. Nyɔk rɛy nɛn tɔ̱tɔ̱ ca lat ɣöö ti gua̱a̱r ti cop kɛ kiɛ mɛn ti cop kɛ 385,671. Ca lat ɛn ɣöö tekɛ thi̱n kä bikɛ nyuur kɛ jɛn primary leaving examination ɛmɔni rɛy wec kä South Sudan kä bi kɛn ɛ tok kɛ jiɛc lat. Nɔmɔ lɛr mi ca lat rɛy wec kä South Sudan. Lɛr in diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn bal ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ mi ca thiec ɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä Upper Nile, ala Greater Upper Nile. Ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ca luäk ca jɛ thiec kä nɛy tin kɔn tin la ji̱ humanitarian. Ji̱ humanitarian ca kɛ thiec ɛn ɣöö dee kɛn duël ti cop kɛ 102,000 ti ca mol ɛ nyɔc kiɛ ci nyɔc kɛ däk rɛy wec kä Greater Upper Nile dee kɛn kɛ luäk. Ca lat ɛn ɣöö rɛy duël ti 102,000 tɔ̱ a wa ti rɛydiɛn kɛ nɛy ti cop kɛ 800,000 ti ci nyɔc kɛ däk. Kɛn nɛy tɔ̱ go̱r kɛn luäk rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ nyɔcdan ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan nyɔc di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔc ɛmɛ ɛ nyɔc mi däk duël ɛ lo̱ mi ka̱n kä kɔn luäk ɛ nɛy ti dee riɛk mi di̱i̱t ɛ thi̱n lo̱ŋ kɛ go̱r kɛn kuän, mi dee kɛn kulɛ tëëkɛ jɛ rɛy wec in wi̱ni mi. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ nyɔc jaak thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ji̱ humanitarian in kɔn luäk kɛn a rɛy wec kä South Sudan kɛn ci mëë ci kɔn ɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ci kɛn mal a cup gua̱a̱th ëëdan in dee luäk dee thop thi̱n kɛ ɣöö kɛn Wa mi ci kɛn wä bäkɛ tëëkɛ thol buɔ̱ŋ la bi na ka̱n kɛ kɛ kumɛ South Sudan. Ɛn ɛmɔ jakä kɛ ko bi kɛn ɛ jäny ko ci kɛn luäk ci kɛn mal thop kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ci kɛn report kɛ jɛ kiɛ ci kɛn lat kɛ jɛ. Kɛn ti ti ɛ kɛn lɛr in kɔn in dee kɔn kɛ liŋ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱r jɛn ɣöö deri subscribe ce̱tkɛ mɛn cɛ thiec ni mɛndan. Kä nyɔk mi la ja̱ nhɔk ni ɣöö dɔ̱ŋ deri gɔ̱a̱r kiɛ deri comment deri jɛ thop kiɛ share, go̱o̱r ni ɣöö bi jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. A jɛn lɛr dan an dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.